Aye, it's a dangerous world out there. Let's stock up one. You're rubbing me blind, you know. Is that all? มา DLC ครับ Echo of the Fallen Is something the matter, Karen? You seem perturbed. Do I now? How clever of you to notice. But yes, something's come to my attention, and I'll be damned if I know what to make of it. Go on. It's probably quicker if I just show you. อาจจะเร็วไปที่ฉันจะโชว์ให้นายดู แต่นี่ Some sort of crystal. เหมือนคริสตัลเลยนะครับ Though I don't remember seeing one that color before. แต่ไม่เคยเห็นสีแบบนี้มาก่อน Aye, well, that makes two of us. In all my long years of trading, both over and under the counter, I've never seen anything quite like it. ในตลาดมืดก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน Dusk crystals on account of colour. เรียกว่าคริสตัลแห่งความมืด I see. And they could be used to cast magics. That they can. Just like their brighter, shinier cousins. Difference is, they don't last as long. After a couple of goes lighting your pie, they crumble away to nothing. That's how I heard about them. From crystal traders moaning that someone's been flooding the market with dodgy goods. And after asking the right people the right questions, and paying the right price, of course, I managed to get my hands on a sample. I see why you're perturbed. มีปฏิกิริยาแบบนี้แผ่นดินไหว Do you feel that, Clive? รู้สึกไหมครับ Yes.เกิดอะไรขึ้นหนอ สวัสดีครับ สวัสดีฮะขึ้น DLC Echo of the Fallen ท้องฟ้าสวยในขณะนั้น All right, lads, that'll do เอา for ล่ะ today. สหายวันนี้พอแล้ว I said that'll do บ for อกว่าพอแล้วไง today. วันเนี้ย Yes, Chief. Yes, Chief. ครับปหน้า Let's get this lot back to town, fill our purses, and then เอา our รอบนี้กลับไปที่ bellies. เมืองก่อน What did you two do now? มึงสองคนทำอะไรกันอีกเนี่ย Please tell us you bought another lantern. Stay calm, both of you. อ๋อมันมองไม่เห็นมันมืดเกินอ่ะ Who needs a lantern when you've got one of these? ใครจะต้องการตะเกียงล่ะถ้ามันมีนี่
ช้ปุ๊บก็แตกเลย All that work for a single spark. Well, there'll be no more sampling the merchandise today. เสียง That sounded close, Chief. มันใกล้มากเลยนะหัวหน้า Really, really close. Now, lads, what am I always telling you? Good things come to those who run. Wait for us, Chief! แป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปให้ลูกก่อนแป๊บนึงจะมา I've never felt a tremor this far inland before. Me neither. But then I'd never seen skies like these till a few moons ago, and it's been all change ever since. Come to think of it, the first anyone ever heard of these dust crystals was after you lot came back from the Dominion and brought this bloody weather with you. Do you think the two things are connected? Who knows? Could just be that with Drake's tail gone, the black market was running short of the good stuff. The Dominion's mines were the only source of new shards left in Storm after a certain evil outlaw decided to do away with the other mothers. And with the price of decent crystals going through the roof, traders turned to dealing in stuff they'd never have touched before. The question is, who's selling these crystals and where are they? Wait. This color. They couldn't be from Origin, could they? No, that wouldn't make มา sense. ละมาละ I saw it form in the sky, and that was long after we returned from the Dominion. But if they didn't come from Origin or any of the other mother crystals, then... Does that mean... That you missed one. Aye. That were my thinking any road. Another mother crystal we didn't know about. มาสเตอร์คริสตัลอีกอันหนึ่งที่เราไม่รู้จักมัน If you're right about this, we need to เดี๋ยว find it. ผมจะไปคุยกับโจชัว And quick, I'd say. ตอนที่ยันกับเขาวนี้ On account of which, I'll take this shard over to Tomes for you. เดี๋ยวฉันจะเอาชิ้นนี้ Get ไป him ให้ to โทม give it ดู a ก่อน once over, case it rings any bells. Right. ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมา Thank บ you. อก And I expect you'll be wanting Jill's help with this too. Right again. I will. Let me go and find Joshua, and we'll meet you in the shelves.
chasing the echo quest destination โอเคสวัสดีลิลลี่อันนี้ DLC แล้วมาเล่น DLC ดีกว่าในเรื่องเข้มข้นมากพาร์ทนี้จะชัว Joshua, เราต้อ we ง need คุย to กัน talk. Karen's caught wind of something that I don't think we can afford to ignore. แค่นั้นเจอบางอย่างซึ่งเราไม่สามารถจะเพิกเฉยมันได้ Aye. That Oh. is troubling. นั่นน่าจะเป็นปัญหาแน่นอน Not least because the Undying made no mention of these dusk crystals in any of their recent reports. So they weren't aware of them either. Perhaps. Or perhaps they merely deemed them unworthy of my attention. Wrongly, I might add, for I am inclined to share Lady Karen's misgivings. Then we'd better take her advice What and the consult crap? Hippocrates forthwith. To the shelves, then. With our combined insight, I'm sure we'll discern something of use, be it no more than a place to start. Let's hope so. Let hope so โอเคหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นมหาโทมต้องมีข่าวให้เรา มาแล้วเหรอ I've taken the liberty of telling these two everything I told you. Thank you, Karen. It's hard to believe such a lusterless shard could ก็ come ยาก to ที่จะ much of เชื่อนะ anything. ที่มันจะมีอะไรแบบนี้หลง You เหลืออยู่ truly think this came from a mother crystal? One ก็ we คิด never ว่ามัน knew น่าจะ existed? มาจากมาสเตอร์คริสตัล Every other Check shard of that the twins way. did. Why should these dusk crystals be any different? ทำไมไอ้คริสตัลทีนี้มันถึง Though แต they กต่าง may ไป be. We know they first appeared on the black market shortly after Ultima Car's เรารู้ว่ามันโผล่มาที่ primogenesis, Black Market darkening the skies. So might the two be connected? Could the spell have created a new mother crystal, perhaps? ก็แปลว่ายังมี Replacement for the ones we คน destroyed. สร้างมาสเตอร์คริสตัลอันใหม่ขึ้นมา What do you think, Hippocrates? คิดว่าไงมั่ง I think there may well be a connection. Yet, if we are to believe that the original mother crystals were of Ultima's making, does it seem likely that he would have need of anything so palpably inferior? No. I hazard that it was not Ultima who created these crystals, but humanity. More specifically, our fallen forebears, whose wonders litter the land even now. Legend holds that the fallen challenged the gods in order to win their power, and came tantalizingly close to doing so. It seems only reasonable that they should wish to learn the secrets of the crystals which the gods bestowed upon them. So they could make their own. Precisely. You may recall that the tale of the sins of Zemeckis begins with the colloquy of the sages, a council wherein humanity sought to uncover the last secrets of the gods before waging their war to learn what little remained. It is perfectly possible that an understanding of how to craft crystals was among their many achievements. Among their many achievements, prior to their fall. Indeed. The same enlightened souls forged great and terrible weapons called the iconoclasts, from which icons derived their name, and turned them against each other in the Magitech War. A pointless conflict which served only to make its victors more confident of their right to supplant the gods on high. And when at last they ventured to do so, the resultant imbalance in the ether is said to have been so great that the skies themselves turned black and began to boil. The first recorded arcade sky, I suspect. Which brings us back to the matter at hand. บทยาวชะมัด It is my belief that these shards are the product of a long slumbering Magitech mother crystal, stirred to life by a similar etheric upheaval to the one which accompanied its creator's fall. There's only one way to know for sure. We track down whoever's selling them and find their source. Karen, where did you buy this one? เธอไปซื้อชิ้นนี้ Down มาจาก in ไหน Port Isolde when I was scratching around for supplies. ล่างข้างล่างพอร์ตไอโซเดย์ Since the Imperials buggered off and took the tariffs with them, you can find all sorts of interesting stuff on the docks. Go and have a chat with the mercenaries guarding the gates. Your uncle's got some good lads there. You know when to keep a watchful eye and when to turn a blind แปล one. ว่าต้องไปที่พอร์ตไอโซเดย์ก่ Oh, อน and take the crystal with you.
พวกนั้นต้องไปสืบข่าวที่นั่น to the underworld. Thank you. I will. Shall we then, brother? จะไปหรือไม่พี่ชาย I'm coming too. If there is another Mother ฉั Crystal น out จะไป there and ด้ it's วย anything like the others, you'll need all the help you can get. I was hoping you'd say that. One more time then. Together.เฟรมเรทมันกระตุกเนาะโหยิ่งแล้วใหญ่เลยพอปรับเป็น DLSS เนี่ยไม่รอดอ่ะเกิดอะไรขึ้นแป๊บนึงนะปัญหานี้แม่งมีมาเรื่อยๆแต่พอรีเกมแล้วมันก็จะหายไปเลยเนี่ยพอรีเกมแล้วก็หายเห็นไหมโอเคนี่พอลิโซเดย์โหลดนานนี้แล้วฟามิเอลช้าๆหน่อย Not bloody likely! ใครจะไปช้าลงวะ
เร็วชะมัด What's going on here, I wonder? เกิดอะไรขึ้นนะ What indeed? Let's ก็ ask. ไปถามมาสิ You have reached to you will not yes Excuse me. ขอโทษนะ Who were those men just now? Bloody troublemakers, that's who. ตัวปัญหา As soon as I asked them to present their packs for inspection, they turned white as a sheet and legged it. I chased them all away from the gates, but they're swift as hares. Still, at least we kept the bastards out. Don't need their kind stirring up any more strife. And what manner of strife have they been stirring up exactly? Hey? Are you joking? This business with the crystals? Sorry. We've been away for a while. What's been going on? All right, I'll humor you. After the paltry rations the Imperials left behind dried up, folks started trading crystals out in the open. เปิดค้า We ขาย turned a blind eye at first. Lord Byron's orders. Way he saw it, it weren't right to deny people the one thing they were all clamoring for. Till the dust started turning up, that is. Dusk crystals, they're called. Ill-favored shards that crack as soon as you look at them. Not that the folk who bought them by the bucket load knew that. And they were baying for blood when they found out. In the end, his lordship had to step in and ban the blasted things. And we've been searching the pack of every trader who's darkened our gates ever since. I see. And you think the men you were pursuing might have been trading in these dusk crystals? Why, you're in the market for some. Anyway, I wouldn't rule it out. In fact, I'd put a few gil on it. We might still be able to catch them. We might. If you are heading up that way, you want to keep your sword handy. There's more than dodgy traders plying the roads these days. Understood. We'll be careful. If those men were selling dusk crystals, I think it's unlikely that they will risk returning to Port Isolde. Which means this might be our only chance of catching them. No. Zip. Where are they? Still some distance ahead, I'd wager. They were making a good pace. Wisdom. โคตรเท่ There's another one. แผ่นดินไหวอีกแล้ว
Still no sign of those traders, though. ไม่เห็นมีการค้าขายที่นี่เลย No. I just hope we haven't lost them. ฉันคิดว่าเราน่าจะคลาดกัน These แล้วล่ะ blimmin' tremors are scaring off all our customers. The few that weren't scared off by the skies, you mean? Perhaps one of those merchants has seen something. Forgive me, but did you happen to see 3 men in robes pass this way? Yeah, I seen them. Poor bastards. What do you mean? A gang of nasty-looking brutes was on their trail. Caught up with them just up the road. Screaming at them they were. Your crystals or your lives and all that. Only the daft buggers kept their crystals and legged it. In which direction, out of interest? Up that way. Towards the Old Hill docks. If it's help they seek there, they won't find any. But perhaps they might find a place to hide. Let's hope so. And then we can find them before their pursuers do. Thank you. And please, take care on the road. Come on. They're no good to us dead. Lead the way, brother.อยากกินกาแฟมากเลยอะมีใครอยากกินกาแฟมั้งมาเฮ้ยตัวอะไรขอต่อยหน่อยได้ไหมซึมเอาโอ้โหตีถ้ามันตีเบาไปหน่อยแต่มันเวลามันเก็บเกรดแล้วถ้ากดอันติแล้วมันแรงมากเลยนะ So the bandits haven't found them either. There's still time.
You lot took a wrong turn. จะเอ๋ Sad luck. Lord Rosfield sent his self towards this. With brigands, brother. You're right. ท่าโคตรแรง Let's focus on finding the traitors. Oi, we got company. Just stick them! Stick them all! Lad, the numbers favor us. โอ้ เดี๋ยวคือเราต้องหาตัวพ่อค้าคนนั้นใช่ไหม จะหาเจอได้ที่ไหนวะ อ่ะ เจอเฉย Don't think I can go on. Chief, me neither. I'll read. This should be far enough. Chief, they've found ชีฟ us. หัวหน้า เขาเจอเรา It's getting so a man can't even catch his fucking breath. Gentlemen, a สุ word. ภาพบุรุษ ขอคุยด้วยหน่อย I understand you've been selling some crystals. And like I told your thieving mates, you're not fucking getting them. So you can take your massive sword and shove it. I'm sure I could, but ปากดีตั้งแต่ยังไม่ถามเลยเลย Over here. I can smell the one who shat himself. If you've got a plan, Chief, tell us you've got a plan. บอกทีว่ามีแผนน่ะ Of course I've got a bloody plan. Good things. ก็ต้องมีอยู่แล้วที่แผนน่ะ Let's start again, shall we? เริ่มกันใหม่ดีไหม You say you're interested in the crystal trade? บอกว่าสน not ใจ exactly. เทคคริสตัลงั้นเหรอ In ซื้อ actual ขายคริสตัล fact, we were hoping to talk about this. เราตั้งใจจะมาคุยเรื่องนี้ต่างหาก Is that all? Well, then I know just how to help. If you're after the short shifter, he's over here! Are you mad? บ้าไปแล้วเหรอ ตั้งใจจะให้เราตีกับพวกโจรแล้วมันก็หนีฉวยโอกาสหนีไป Slippery little pricks. Clinkers on the ground. Quick as you like. Gentlemen, you've got it all wrong. Do we look like merchants? He's the one นี่ไง you want. มันป้าย Just มันป้ายให้ look เรา at เป็น what พ่อ he's ค้า got in his hand. What? Him? Wait, I'm not. เนี่ยมันฉวยโอกาสหนีแหมมันกวนตีน Do let us know if you need any more help. กวนตีน They won't get far, Clive. มันเข้าไปได้ไม่ไกลหรอกไคลฟ์ But they'll wish they had. I'll carve you like a suckling pig and feed you to your fucking job. Kind of you to think of him. แป๊บเดียวก็จบแล้วบึ้มบึ้มโคตรเท่
Did you see which way they went? North. Making for 3 reads at a guess. น่าจะไปที่ทีริดมั้ง After them. If they reach the swamps, we'll never pick up their trail. เดี๋ยวจะแกะรอยมันไป There was something odd about those 3. They seemed less like merchants and more like... Charlatans? One might argue that a merchant is naught but a mummer without his... ใส่กันน้อง Why am I not amused? Run like the wind. มันมีรอยเท้าใช่ไหมมันมีรอยเท้าตรงไหนวะนี่เหรอ What did he find, boy? Clive, judging by the state of the ground, a lot more passed this way than our 3 charlatans. Another group of bandits. มีกลุ่มโจรอีกกลุ่มหนึ่งเหรอ I doubt they'd leave this crystal behind. Regardless, we're on the right track. Let's pick up the pace. ตั้งใจทิ้งไว้ให้หลงทาง I wouldn't risk stopping at Martha's rest all day. บึ้ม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  We better stick to the swamps. เฮ้ยชึบบึ๊บโคตรชอบเลยนั่นไงอยู่ตรงนั้นไงเจอแล้วหนีไปได้ไม่ไกลหรอกพวกหัวหมอ Persistent bastards, I'll give them that. Friends, I knew those louts were no match for you. But of course you did. Because you know what we're capable of, don't you? Now, you deal in crystal. Dusk crystal. And we want to know where you got it. So อยากรู้ไปได้มันมาจากไหน จะบอกเราใช่ไหม Let's assume for a moment that we are the merchants you're looking for. Why would we tell you where we procure our stock? What kind of shepherd leads a wolf straight to... Are they getting worse? Clive, the tower. คล้ายหอคอย Well, นั่น that's new. ใหม่เลยนะน่ะ That's impossible. เป็นไปไม่ได้ Yeah, Chief. หัวหน้า Do you think someone else got into the tower? Quiet, you daft sot. And what would they find there if they did? I wouldn't know. I've never been there. ฉันไม่เคยไปที่นั่น Echoes, maybe? แกเคยไปหลายรอบแล้ว Rubbish? I really couldn't say. โกห The กไม่ entrance เนียน is sealed tight. No way in. And how would you know that if you've never been there? Look! Behind you! An Akashic monster!
If you think I'm going to fall for another one of your cheap tricks. อ้าวของจริงเหรอวะ Clive, trouble. What? Oh. นึกว่าจะหลอกนี่ย่องแล้ว Wait, don't you dare! I don't think Martha would appreciate that thing on her doorstep. Probably not. Let them run then. ปล่อยมันหนีไป I have an idea where they'll be heading anyway. ยังไงเราก็ต้องรู้แล้วว่าเราต้องไปที่ไหน This shouldn't take too long. ไม้น้องมาแดนซิ่งกันหน่อย ซึมเฮ้ยซึมไม่ตายเหรอไม่ตายก็มีอีกก๊อกหนึ่งไงปุ๊บ Go, Torgal! Go, Torgal! แอบใช้งานน้องสั่งให้น้องไปกัด Well, that was ill-timed. But at least we know what was chasing the merchants. That's twice we've saved them now. 2 ครั้งนะที่เราแอบช่วยมันเนี่ยไม่ได้แอบหรอกมันแอบชิงโอ้อยากกินกาแฟนะสั่งกาแฟก่อนสั่งแก๊ปแป๊บนึงไม่เห็นใครแล้วนะอวดหน้า Don't see anyone. I've had enough of bandits ไม่ and มีทั้ง beasts, โจร Chief. ไม่มีทั้ง Can't we just สัตว์ร้าย go home กลับบ้านได้ยังอ่ะ And let those thieving pricks march in and take what's ours? What's ours? Oh, no. You don't mean... The dusk crystals, aye. คริสตัลนั้น Alec, Marnik, Alec, we're going Marnik. back to that tower if it's เรา the จะกลับไปที่หอ last คอยนั้น thing we do. เราจะไปทำสิ่งที่เราทำได้ Lights, Chief. What about the lights? แล้วแสงอ่ะหัวหน้าแสงกันนะ First you whine about it being too dark, then you whine about it being too light. ถ้ากลัวความมืดนัก Think about how easy กลับ it'll บ้านไป be เลยไป to mine now. แต่ว่าหอคอยมันมืดมากเห็นไหมมันต้องการแสง And you're sure they're bound for the tower? แน่ใจนะว่าจะเข้าไปที่หอคอยนั้นนะ When they aren't running away from trouble, they're running towards it. Do you นี่ know เราไม่ได้ anything จะหนี of the ปัญหา place, แต่วิ่ง Joshua? ก็ไปหาปัญหาเลยนะ Alas, not. I have seen it labelled Sage Spire on some maps, but beyond that, the ruins are no different from any other fallen derelict. Another impenetrable relic of the past. Not so impenetrable, apparently. Our friends plainly found a way in. They could be living there, like we do in the Invincible. Well, the tower is unquestionably large enough to hide 3 merchants. But is it large enough to hide what we seek? A mother crystal. It would go some way to explain why the area was among the first in Rosaria to fall to the Blight. Then it's settled. We head to East Pool and make our approach from the dim. เราจะไปที่อีสต์พูลเราจะมุ่งหน้าไปที่เดอะดิมโอเค
มันคงไม่ให้เราวาร์ปไปที่เนี่ยแต่คงให้เราวาร์ปไปที่อีสต์พูลก่อนเราจะวาร์ปไปที่อีสต์พูลก่อนอ๋อทางเข้าตรงนั้นแน่เลยนึกออกแหละที่มันมีประตูอยู่อันหนึ่งแล้วเราเข้าไปไม่ได้มันจะมีประตูอยู่ก่อนเข้าไปถึงเดอะดิมอะทางด้านซ้ายมือเราต้องเดินวนเข้าไปงั้นแหละโอ้ยไม่กอดพี่เป็นอะไรกับเฟรมเรทป่ะครับทุกที่เลยนะแกวันนี้2 รอบอะนะแป๊บนึงนะรีเกมอีกรอบนึงก่อนโอเคระหว่างที่มันกำลังโหลดเดี๋ยวขอไปเอากาแฟแป๊บหนึ่งนะสั่งกาแฟไว้โอเคได้กาแฟมาละสั่งกาแฟที่ไม่สามารถบอกชื่อได้เพราะเขาไม่ได้จ่ายเราจ่ายเองอร่อย Shouldn't we at least have warned him? yes เขาพอจ่ายไงก็เลยไม่มีชื่อแต่ถ้าเขาจ่ายก็จะมีชื่อขึ้นมาทันทีเลยงามๆด้วยมาน้อง
Ready, go? Run like the wind. เนี่ยมันน่าจะมีตรงนี้น่าจะเป็นตรงนั้นแน่เลยอุ๊ยอ้าวโถเอ้ยมีเหลืองเหรอสงสัยมีเหลืองกลางทาง Are those goblins? กรอบบิน What are they doing in the Deadlands? มาทำอะไรแถวนี้ในเดดแลนด์ Look what they're carrying. I don't recall ever hearing of goblins using fallen relics as weapons. Well, they certainly aren't welcoming gifts. Clive, remember where we are. No magic. Right. They're even uglier up close. โอ้ไม่ใช่ท่าโอ้เวนมันไม่ใช่ท่าใช้ไม่ได้เมื่อกี้บอกโนเมจิกLet's hope that was the last of them. Indeed. I'd almost forgotten what it was like to have to rely on steel alone. Clive, คลายฟ์ Joe. จิว You may want to see this. พวกนะก็เต๋อต้องมาดูนี่ What? ใช่จริงๆด้วยเนี่ยประตูนี้ที่ตอนแรกมันล็อกเอาไว้เข้าไม่ได้ตอนนี้เปิดแล้ว It was open when I found it. Someone was in a hurry. 3 guesses as to who. Then this must be their way into the tower. นี่คงเป็นทางเข้าทาวเวอร์ There's only one way to find out. ก็มีทางเดียวที่จะรู้ได้ ก็คือเข้าไปไงโอ้โหแล้วอยู่ลึกซะด้วยเดี๋ยว กระตุยอีกแล้วเหรอมึงจะบ้าปะเนี่ยมันเรนเดอร์เยอะเกินไปหรอหรือมันยังไงวะนี่ก็ไม่ได้เปิดอะไรอย่างอื่นไว้นะ It seems somebody's woken this place up. ดูเหมือนมีคนบางคนปลุกสถานที่นี้ขึ้นมาคำถามคือใคร Who? Well, I can tell you who it wasn't.
ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าใคร แขกผู้ไม่ได้รับเชิญ Someone's here. Initializing security scan. Safety protocols ไม่เกี่ยวอัปเดต OBS ไปแล้ว Don't think that was someone, Clive. อันนี้มันเป็นกระตุกที่ตัวเกม I think it was the tower. Either way, it doesn't sound like we're welcome. Keep your guard up. ระวังตัวไว้ โอเค เมื่อกี้มันน่าจะเรนเดอร์ฉากน่ะ ตอนนี้หายแล้ว Intruder alert. Intruder alert. I think my powers have returned. You? The same. There's ether here. An abundance of it. โอ้ยไม่ถูกโอ้โอ้ยเหมือนเราต้องลุยยาวๆนะไออันเนี้ยดูโคตรใหญ่อะดูดิใหญ่มากอะไรอ่ะ reduce ability cooldown time and restore a small amount of HP regain grade โอ้ของดีเฮ้ยของดีเลยอันนี้ของดีลองหน่อย Some opponent will cast the spell Heart Flame to summon แล้วไงอ่ะอ๋อต้องทำลายให้หมดก่อนโอเค More goblins. So now we know where they got their weapons. But how long have they been hiding here? อุ๊ยโอ้ยไอตัวแสบ
โอ้โอซึมโอ้ศัตรูที่นี่เก่งมากประมาทไม่ได้เลยอะห้องนี้ไม่ได้คริสตัลสีดำ Dusk crystals everywhere. Well, that's one mystery solved. But there's no mother crystal. Yet. We still have plenty of tower to explore. เฮ้ย I know that voice. Come on. ห้องนี้เหมือนจะมีเรื่องนะใช่ไหมมีไหมทำไมมันเหมือนจะมีเรื่องหนึ่งๆโอ้ใช่เลยข้างหน้าเนี่ยมีเรื่อง Well, look who it is. ดูที่มันหนังไกลโอ้โห New Enemy มันจะยืนทื่ออีกวิ่งดีวะ Warning. Warning. แจ้งเตือนแจ้งเตือน Core defense systems engaged. พอ Defense เริ่มทำงานแล้ว Civilization lockdown. What the hell is it talking about, Joshua? มันพูดเรื่องอะไรวะโจชัว Good things, lads. Good things. เฮ้ยก็ยังหลบได้อีกเนาะ Chief. ก็ยังอุตส่าห์หลบได้ทั้ง2 หมัดไอตัวประกอบเนี่ยไม่น่ารอดอ่ะจริงไม่น่ารอดแหมถ้าคลายไม่ช่วยก็ไม่รอดอ่ะ Over here. ทางนี้โว้ย Take your friend and get out of this place. เอาเพื่อนจะออกไปที่นี่เดี๋ยวนี้ไป What
ในขณะที่มันหนีเราก็สู้ไงมาเปิดขึ้นมาก่อนเฮ้ยทำไรอ่ะ I think you've made it angry. The fireball to the side of the head will do that. ยังไม่โดนเลยน้องยังไม่โดนใจเย็นอุ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอ้าวทำอะไรอะคะจะเอาไปเล่นเหรอแป๊บนึงนะทำไมนี่มีไอติมอยู่นี่ไม่เอาเนาะโอ๊ยโอ้โหเก่งใช่ไหมมองไม่เห็นอะไรเลยครับหลบยากอะท่าเนี้ยโอ้
ทำไมอ่ะโอ้โอ้โอ้โหขอก่อนแล้วกันอะไรลูก หนูขออาเจนก่อน ก็เมื่อกี้ป้าถามว่าหนูเอาไหมหนูบอกไม่เอาปิดประตูให้ป้าด้วย Security Sentinel 503 offline. Initiating Emergency Core Relocation Protocol. If I didn't know better, I'd say that was the heart of a mother crystal. นั่นเอง อยู่ตรงนั้นนั่นเองมันก็คริสตัลโอ้แค่บอสตัวแรกก็เก่งขนาดนี้แล้วเหรอ Thing was no match for you. Allow me to apologize for earlier. That was ill-played. All born of a misunderstanding, though. Can we start again? We don't need your apologies. We need answers. And you're going to give them to us. I suppose you'll be wanting to know about the tower, then. As you've probably guessed, this isn't the first time we've been here. Fact is, my people have been coming to this place for centuries. Have they now? To these ruins in particular? Aye, well, they, talked to us, told us what this lot was all for. And what is it for? Well, believe it or not, the Fallen were actually using this place to make their own, mother crystal. Though, despite years of searching, all we ever found was shards. Then, Harpocrates was right. It would seem that the Fallen
did indeed acquire the god's ability to craft crystals. I wouldn't go that far. The shards aren't exactly divine. They're not even what you'd call decent. But they're better than nothing, and nothing is what our people had before we found them. So we've been coming here ever since. But these dust crystals have only recently appeared on the black market. What made you decide to start selling them? อะไรทำให้คิดว่าจะ The ขายมันได้ skies. Once they went dark, the crystals started growing back till there were more than you could count. And with the mothers all cracked, anyone with anything that could muster so much as a spark had people queuing up to take their coin. Yes, at a cost to us all. Quality apart, these crystals are no different from the ones the world has been using since the dawn of time. And it cannot continue. No, it cannot. While this is clearly none of Ultima's doing, there can be little doubt but that it serves his cause. Then our path is clear. So let's do what must be done. Wait, you lot aren't thinking what I think you're thinking, are you? Oh, I think there's a good chance we are. But what about the tower's defenses? That thing you just fought, it won't be the last one. And the further you climb, the worse they'll get. How about we head back to Martha's before someone gets hurt, eh? That is sound advice, นั่นฟังดูเหมือนคำแนะ which น I suggest you take before someone gets hurt. ำแต่นายต่างหากที่ควรกลับก่อนที่จะมีใครบางคนบาดเจ็บตั้งใจจะทำอะไรอะแก To think the Fallen built all this, the knowledge they must have needed. Knowledge now lost. Hey, มีสองข้างอะขวาลายซ้ายดีเอาเลือกขวาก่อนนะมันจบกันเหรอ If this is like every other fallen ruin, Then there'll be a lift. อันนั้นน่าจะเป็นลิฟต์ I'm running upward. lower ring เดี๋ยวไม่มีเลือดให้เลยเหรอ Any idea what those are? They seem to be containers of some sort. Or perhaps Cages. Like some sort of twisted menagerie. โจโกโป Why here? กอบบิน มิโนทอร์เหรอ
เบลโอ้โหห้องอย่างนี้มึงออกมาหมดนี่เลยใช่ไหม How many of these things are there? หมาเหรอ Contaminant detected. Releasing subjects. นั่นไงกูว่าแล้ว To Epsilon. Wait, they're still alive. But this tower is more than centuries old. If they build this place to grow crystals, why imprison creatures here?ดูเหมือนมันจะประมวลภาพไม่ไหวปะI needed that. That device. It glows just like the doors. Development log entry 680925. Mitogenic reactor trial successful. 23 units of grade 3C crystal produced. Moving forward, all seeds fabricated from inorganic material are to be replaced with lab-grown organic specimens. Organic specimens. So they were turning living creatures into crystals.
หรือเพราะว่าเราเปิดนี่วะวีดสิงป่ะปิดดิ Some of the creatures in these cages have been seen in Valisthea for 1,000 years. Well, here's to 1,000 more.เดี๋ยวขอรีอีกรอบมันแปลกๆ
ครั้งนี้น่าจะดีขึ้น หวังว่านะ เนี่ยมันแบบเหมือนมันเรนเดอร์ติดขัดมากเลยอะที่เนี่ยโอ้โหถามว่ากูพร้อมไหมดีกว่า Of course they built more than one. Though it appears this incarnation can fly. Let's try. Oh. Oh. That's all ready. Let's try. Oh. โอ้โหอะไรวะหลบยากชะมัดโอ้โหกูขอก่อนนะโอ้โหได้แค่เนี้ย
เออเยี่ยบอสแต่ละตัวแต่ที่นี่ได้ของดีทั้งนั้นเลยนะ Increase View Damage อันนี้กล้าอากาศ And that makes 2. Yes, but of how many? มีเท่าไหร่ Depends on how determined they were to conceal their activities. This is all too easy. If the tower is in control, why not simply disable the lift? What are you suggesting, Joshua? น่าจะ That บอก is เลย hurting us. There's an entire fleet. I wonder if any are still capable of flight. Mid will want to see this. มิดต้องอยากเห็นนี่แน่ๆ นี่น่าจะเป็นยาลบสักอย่างหนึ่งเซฟไม่ได้เหรอเซฟไม่ได้จริงดิเอาเซฟได้ละโอ้โหโอ้ดูดิโอ้แม่กอดอันนั้นน่าจะเป็นฟินิกเกตไหมน่าจะเป็นฟินิกเกตนี่โรซาเลียอันนี้โรซาเลียฟินิกเกตอยู่ตรงนู้นเปิดก่อนเลยถ้าเปิดภาพสุดน่าจะได้สวยกว่านี้นี่ยังเปิดภาพไม่สุดนะเรียลี่เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะเฮ้ยดูดิโคตรสวยอ่ะดูดิเชดไอ้หลุมๆนั้นน่ะคือฟินิกเกตที่เราสู้กับที่อีฟีสู้กับฟินิกไงตอนนั้นน่ะแล้วมันระเบิดตุ้มส่วนนั้นก็โรซาเลียบ้านเกิดพระเอกเดาได้เลยว่ามีเหลืองอีกแล้วหลักข้างหน้าเนี้ยปัญหาไม่พ้นตัวเลยนะคลายเฟ้ย
รียงหน้ากระดานกันอยู่เลยนะยืนดูวิวตรงนี้ไม่ไปได้ไหมดูดิเฮ้ยมันสวยจริงนะ Anomalous activity detected in Hangar Bay. Mobilizing Aegis units. We're being watched. Then let's show them what we're capable of. Loaded! โอ้โหเดี๋ยวกี่ตัว2 ตัวมาแน่จริงก็มาจะไม่ถึงแกน่ะจบแล้วอย่าโอ้โหแค่แต่สร้อยทองมึงจะให้กูไปสู้ตัวอะไรวะเนี่ยขอดูหน่อยได้สร้อยทองมา4 อันแล้วเฮ้ยอันนี้ก็เจ๋ง
เฮ้ยอันนี้ก็เจ๋งอันนี้ก็เหมาะกับเราเลยนะน่ะสไตล์เราเลยขอลองหน่อยขอลองหน่อยห้องอย่างนี้แกTransferring Sentry Prototype AM2 to Stasis Silo West. We'll just have to hope those crystals it's sporting are as worthless as the others. ตัวบ้าอะไรเนี่ย How is that even possible? เฮ้ย Better not to think about it. Let's try. เฮ้ยโอ้โหเกือบไปเฮ้ยทำไรอ่ะ Right.
รกรรมเอาอีกแล้วนะอุ๊ยอุ้ยนิดเดียวไอ้เชี่ยมันหายตัวแม่งกวนตีแล้วดูทำมันกูเสียสกิลเปล่าไงเฮ้ยทำไรโอ้โหขอบคุณนะโจชัวโหดีนะไหวตัวทันอ่ะไม่งั้นโดนเข้าไปมันกีจุก
ไม่ได้แดกหรอกคราวเนี้ยอุ้ยเชี่ยเกือบเฮ้ยโอ้โหมันหายตัวพอดีโอ้ยแกน่ะจบแล้วเตรียมตัวตายเอฟเฟกต์โคตรเยอะตัวนี้ Neural link lost. Re-establishing connection. Imagine an entire war fought with these things. The quantity of ether required to animate them all would be unfathomable. No wonder they were trying to manufacture their own crystals. Unable to establish connection. Raising threat index. It seems we've made an impression. อะไรอีก Perhaps the rest of the cages will open now. Don't tempt fate, Joshua. Forgive me, brother. They may not?
แหวนชั้นบนแปลว่าใกล้แล้วสินะ Is that living flesh? I'm beginning to think this whole tower is alive.เราไปไหนต่ออันนู้นเหรอโอ้ของเต็มไปหมดเลยSort of corruption. I don't know, but wouldn't you say it looks oddly familiar? มีพี่เบิ้มอยู่ข้างในด้วยแฮะที่น่าจะเป็นบอสตัวที่4โอ้โหเก่งกว่าเดิม Born over 1,500 years ago. Yes. Oh! Oh, เดี๋ยว Let's roll
อ้ That's better. โอ้โห โอ้ เฮ้ยโหดีรู้ตัวโอ้โหหลบไม่ทันกูขอฉี่ก่อนละกันไม่ให้หรอก Farewell. โอ้
emergency subroutines. Diverting reactor power. I think it's getting ready to receive us. ทุกคนเดี๋ยวมีเหตุจำเป็นต้องขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกันพาตึกนะตอนช่วง3 ทุ่มกว่าๆประมาณนั้นนะเดี๋ยวจะเป็นพาร์ท 2ของ DLC ตัวนี้นะครับตอนช่วง3 ทุ่มนะเดี๋ยวมาใหม่นะพักไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าน่าจะเหลืออาจจะบอสตัว2ตัวอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้นะครับแล้วก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆน่าจะจบได้จากDLC อันนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวนี้ต้องพักไว้ก่อนโอเคนะบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันตอนกลางคืนเมื่อกี้เซฟยังวะเซฟแล้วแหละเซฟอีกทีขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวมาใหม่ตอนดึกนะ